Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh guys. Aku ada di dapur ya. Pasti kalian tahu kalau aku udah duduk di sini itu udah hari Sabtu. Dan ini tuh suasana dapur. Oke. Tadi kan aku tuh ya kalau bikin konten kan di kamar mandi ya kan. Nah, ketika aku pup, aku tuh selalu mendapatkan inspirasi, entah itu ide usaha, entah itu kayak rencana nanti kedepannya seperti apa, entah apa kayak gitu tuh banyak guys. Kalian kayak gitu gak sih guys? Jadi kalau aku pup itu pikir aku ki melayang-melayang. Nah, tadi aku pup itu scroll HP ya kan, dan aku tuh lihat satu berita, dan itu mungkin banyak terjadi di kalangan para CC atau TKW yang ada di luar negeri, yang kerja di luar negeri, entah itu di Hong Kong, Singapura, Taiwan, Malaysia dan lain-lain ya gitu. Nah, ini tadi ada sebuah kecelakaan kemarin tanggal 10 bulan 5 Mei 2024. Jadi kejadian baru kemarin, dan ini aku akan membacakan kejadian ini tuh bukan di apartemen ya guys ya, jadi kayak rumah, tapi rumah itu tuh cuman kayak 2 tingkat kayak gitu loh guys ya, rumah kayak gitu rumah. Jadi kayak rumah sendiri gitu loh, rumah besar kayak gitu loh. Nah, aku bacakan ya. Bersihkan kaca balkoni apartemen majikan, seorang PRT asing jatuh dan terluka parah. Pelajaran berharga. Berhati-hati dengan pekerjaan yang berkaitan dengan jendela dan ketinggian. Jadi untuk kalian para CC yang ada di manapun, yang kerja di luar negeri, entah itu di Indonesia pun, kalau kalian kerja harus hati-hati. Seandainya kayak tempat majikan kamu itu apartemen, entah kayak rumah bertingkat 2, 3 kayak gitu, kalian harus hati-hati karena ngelap itu harus penuh konsentrasi. Ngelap jendela apalagi dengan yang menghadap ke luar itu sebenarnya nggak boleh ya guys ya, tapi aku juga melakukan itu sebenarnya, cuman aku ya hati-hati juga karena di sini juga ada talisnya yang di dalamnya kayak gitu. Seorang PRT asing ditemukan terjatuh dari lantai 3 apartemen tempat tinggal majikannya di kawasan Ilwot, Pat Heong, Yuen Long. Ya, ini jadi di Yuen Long itu di daerah yang ujung sekali. Ya, kemarin tanggal 10 bulan Mei 2024 sekira pukul 8.30, jadi masih jam setengah 9 pagi. Insiden tersebut diketahui oleh saksi yang berada di titik PRT asing tersebut. Saksi yang melihat langsung menghubungi nomor darurat, dan tak lama berselang tim darurat yang terdiri dari tim medis, aparat kepolisian, serta pemadam kebakaran sampai di lokasi. PRT asing tersebut mengalami luka parah di beberapa bagian tubuhnya. Setelah mendapat pertolongan darurat, PRT asing yang diketahui berusia 31 tahun langsung dievakuasi ke rumah sakit Tuen Mun. Informasi yang berhasil dihimpun Apa Kabar Online dari berbagai sumber menyebutkan insiden tersebut terjadi saat PRT asing sedang membersihkan kaca balkoni, kemudian kehilangan keseimbangan, terus kepleset dan jatuh. Polisi yang menangani perkara ini mengategorikan sebagai insiden kecelakaan kerja. Masih sedang di dalam berbagai kemungkinan untuk melanjutkan menarik kesimpulan ada atau tidak pihak bertanggung jawab. Ya harusnya ada, karena di jam segitu tuh kita kerja ya kan, otomatis apalagi masih di hari Jumat, kemarin kan hari Jumat ya kan. Nah itu tuh masih dalam tanggung jawab tanggung jawab majikan kita ini dalam masa kerja. Jadi memang kita tuh mau kita kerja dalam posisi di luar pun kita tuh harus hati-hati ya guys. Oke guys, jadi hari ini aku mau bersih-bersih lagi, nanti aku cerita lanjut lagi. Aku mau cerita horor juga buat di konten yang satunya, karena udah lama, hampir 1 bulan aku nggak upload guys. Oke, see you, bye bye.